kito ni caknyo lah 3 hari dak balek ni. Bini rumah ni nak dijingok. Ai, bini biarlah, oi, di rumah. Ado pacak idup jugo di rumah. Mati. Balek, balek, Nang, balek. Kalu lagi, oi. Kalu lah besawang rumah. Nak bawa, idak? Ai, biarlah, oi. Beli lagi bae. Ayo naik bis kota begitu. Mano bis kota? Nah, bis kota. Mabok kau ni. Transmusi ini ni. Ayo, aku dak galak. Transmusi basi dio, dingin. Mabok ya, dak? Iyo, samo mabok kito ni. Iyo. Nyari apo kito? Ai, becak bae, oi. Becak bae kito, ya. Becak, cak. Becak. Becak. Nah, kau, penumpang ni mabok pulo, dak diangkut gek aku gawe genyo. Ah, bismillah, Bel. Pepe, naik, naik, naik. Mang, antar kami depan kios, Mang. Yo, yo, naik, Kak. Yo, jangan ngebut, eh. Iyo, Kak. Ya, iyo, iyo. Iyo, ni. Jangan ngebut, eh, tapi. Iyo, iyo, iyo. Balik. Ngerti, Kak. Nah, Bang. Lek hitam ya, yang sini ini. Wih, bagus ado beca ini, musiknyo bagusnyo ni. Iyo, mantep ya. Nak nambah ngeplay gitu ya. Iyo. Nah, kalu lantak nian budak ini dah. Duo ekok ini mabuk. Laju gek aku dak bayarnyo. Ini dio musuhnyo. Kurang ajar nian kau ni. Bikin jantungan be nian kau ni. Iyo, Kak. Idak, Kak. Idak nian, Kak. Nah, utangnya nah. Awas ngebut lagi kau ya. Alhamdulillah, aku dapat duit. Eh, lemak aku cepet-cepet lari deh. Biar aku ketahuan. Nah. Ya lu, Nang. Cak masih di sini lah kito ni. Oh iyo, eh. Emang becak tadi kalu mabuk kalu. Eh, jalan, jalan, jalan bae gitu.